Elquindiano.com se reporta desde la ciudad de Bucaramanga, la capital del departamento de Santander, en los Campeonatos Nacionales de Ciclismo de Ruta, con otro invitado, don Hernando Zuluaga Aristizábal, vicepresidente de la Federación Colombiana de Ciclismo, que nos da el parte de la manera como ha comenzado este nacional en territorio santandereano y lo que sigue. Hablemos de lo que pasó ayer, don Hernando, qué balance, qué sensaciones le queda a la Federación después de la jornada disputada ayer. Bueno, gracias, Ferney, ¿no? Saludar a toda la audiencia en el Quindío, en el país, en el mundo, porque esto ya es universal. Decirles que estamos en un gran campeonato nacional. Hacía muchos años no teníamos todas estas figuras, de sobre todo los que corren en Europa, el nivel que hay, la cantidad de corredores, más de 400 deportistas, algo extraordinario. Estamos muy felices. Agradecer al alcalde, al doctor Juan Carlos, alcalde de Bucaramanga, a las fuerzas vivas de la ciudad, a la directora del INDER de Bucaramanga, a todos, a la policía, a las fuerzas vivas, porque estamos viviendo una gran fiesta aquí en Bucaramanga. Y pues la contrarreloj fue todo un éxito y pudimos ver pues un gran nivel, una carrera espectacular. Y ya hoy, iniciando las pruebas de ruta con las damas, también hay un gran nivel, porque ya las damas, muchas de ellas ya corren en Europa, están en equipos Pro Tour, y vamos a tener esa posibilidad también, que las damas vean den el espectáculo. Mañana con 189 sub-23, lo que indica la cantidad de corredores que hay ahí listos, para algunos ya confirmados para Europa, otros que están al portas de irse. También va a ser todo un espectáculo, y esperar el domingo, que es el día espectacular y extraordinario, donde tendremos pues todas las figuras del ciclismo mundial que corren en Europa, teniendo esa posibilidad de que podamos los bucmangueses, los colombianos, a través de la televisión, de las redes, de ustedes, de tener la posibilidad de ver ese espectáculo tan extraordinario que tendremos aquí en Bucaramanga.